Сегодня мы вновь отправимся с вами в Усть-Алданский улус, в село Барагонцы, где нас ждет встреча с приемной семьей Васильевых. Дом и все, что мы увидели во дворе, сделано Алексеем Гаврильевичем. Вот уже много лет он трудится в Барагонской РЭС и в день нашего приезда был на работе. Дома нас встретили Вера Афанасьевна с приемной дочкой Юлией. Вдвоем они трудились над плетением браслета из бисера. Появление в семье Юли 8 лет назад имеет очень интересную историю. Мин былаана кыстаахпын бэйэм, төрөппүт кыстаахпыт. Ол кыспыт былаана Бороҕон оскуолатын бүтэрэн студенныы барбыта куоракка. Студенныы үөрэҕин бүтэрэн куоракка үлэлээбитэ. Ону ол үлэлээбитэ алмаас эргиэн бааҥҥа. Ол үлэлии сылдьан били дьоннор хаччы ыыталлар эбит соҕуруу дойдуга. Онно былаана бу то интириэһиргээбит. Тоҕо бу соҕуруу дойдуга дьоннор хаччы ыыталларый диэн. Наһаа соһуйбут. Оказывается, дьоннор соҕуруу дойдуга олороллор эбит. Үлэлииллэр эбит. Уонна бу син биир сахаларын сиригэр кэлэн сайыҥҥы бирээмэ олороллор эбит, кыһыҥҥы бирээмэ үлэлии уоппускалары эрэ кэлэллэр эбит саха сиригэр. А так онно үлэлииллэр иҥин эбит. Ону наһаа интириэһиргээбитэ. Онтон мин кинини этэр булам, билиҥҥи аныгы үйэҕэ оҕо сири-дойдуну көрүөхтээх, киэҥ сири көрүөхтээх диэн үөрэтэбин. Онтон сири-дойдуну били оскуолаҕа сылдьан соҕуруу дойдуга иҥин барбатах буолан наһаа интэриэһиргээбитэ. Онтон кэргэн ыал буолбута. Ыал буолан баран өр баҕайы оҕоломмотохторо. Онтон атаак мин этэр этэ, мин ыал буолар буоллахпына, буолар буоллахпына дьиэ туттан иин бараммын оҕолонобун диэн тыллаах этэ. Онтон дьэ ыал буоллубут, оҕоломмотулар кыайан табыллыбата. Ону арай миэхэ соседтар иҥин этэллэр, дьэ былыргы дьон этэллэр былаа дии маннык оҕо ыллахха оҕо тардар диэн. Сэттэ сыл бииргэ олорбуттара да оҕоломмотохторо. Онтон Юлябын 2014 сыллаахха ылбытым. Ону бу Елена Анатольевна эппитэ. Наһаа үчүгэй оҕо кэллэ, реабилитационнай центрга, түөрт саастаах. Били папабыт сразу кыһыы биһилабыт диэтэ. Кыс биһилабыт олох. Диэн ол ол нэдиэлэтигэр реабилитационнай центрга кэпсэтэн баран, эрдэ кэпсэтэн баран бара сылдьыбытым. Барбытым уонна былаана туох О сүүрбэччэ оҕо баар этэ. Онтон эн сүрэҕин бааһынай курдук оҕону эн оҕон оннук буолар диэбиттэр. Ону көр уонна атаак икки оҕо баар, онтон сүрэҕин хайатын таларын диэн. Ону мин арай көрбүтүм, бу Юлькам кып-кыра, түөрт саастаах киһи кып-кыра оҕолор кэннилэрэ турар этэ. Ой, мин оҕону сразу сүрэҕим мин оҕом диэн. Мин кыыһым эбит бу олох саамай кэнники турар этэ. Оҕолор бары сүүрэн кэлбиттэрэ. Онтон дьэ революционный центрга наһаа элбэхтэ барбытым. Үөрэммитим икки ыйы быһа үөрэтэллэр иҥин. Оҕону хайдан иитиигэ үөрэнэн дьэ только наһаа ахтар буолбутум ол оҕом көрө көрбүт ону папабыт кэбис бараҥҥын ыл да ыл эрдэ ыл да ыл ыл да ыл үөрэх бүттэҕинэ биирдэ ылыахтаахпыт. Ону биһи хата көҥүллэтэммит улуус баһылыгар килэн көҥүллэтэн эрдэ ылбыппыт оҕобутун. Дьэ, Юля манна кэлбитэ, түөрт саастаах киһи. Кэлэн баран сразу маны курсалаах этибит сайын. О курсаҕа сүүрэн тиийбитэ. Дьэ курсаларбыт саҥа аччыктааннар ас көрдөөннөр аһаттыбыт. Дьэ хахаараҕа тураллар этэ дии. Сымыттаабыттар этэ, сымыт хомойдубут дии. Онтон дьиэҕэ киирдэ. Дьэ дьиэҕэ киирэн баран туох куоскабыт үс оҕоломмута этэ. Дьааһыктартан хаҥа тахсан дьахаама сылдьар кэмнэрэ этэ. Дьэ онно куоска куоскаҕа сүүрэн тиийдэ. Дьэ аны оҕо наһаа сөбүлүүр эбит кыылы хата. Онон куоскабытын ылан аат үһүөннэригэр аат анаатыбыт дьэ. Бу кини аата маннык, кини аата маннык диэн дии. Онно ол куоскаларбыт э онтон дьэ Тэтидик ол күн же папабытын көрөөт папа диэбитэ. Олох папа диэн папатын батыһа диэбитэ. Атаа хаһан да көрбөтөх киһитэ. Онтон миигин былаһасын күнүгэр мама диэбитэ. Ди. Онтон хайаабыппыт. Арай биирдэ дьэ аптека аҕа бардыбыт. Аптекаҕа баран бараммыт арай. Мин уочарка турабын. Ону оҕом балар тугу эрэ көрөр, витринаны көрөр. Ону тугу көрөр диэн бараммын өҥөйөн көрдүм. Бу тугу көрөҕүн? Мин эбээбэр туох торуоскалыахпын баҕарабын диэтэ. Ону ээ үс үс торуоска сытар. Дьэ онтон биһи ол дьэ үс торуоскаттан биир бабушкабытыгар сөптөөҕү ылбыппыт дии. Торуоска ылбыппыт. Оттон дьэ уонна бабушката былаана туохха баар. Суоттуга хоноҕорго олорор этэ. Онно сэттэ уоннаах эмээххин биһи билбэппит. Ону аны эбэтин наһаахтар этэ, эбээ Маайа диэн. Ону дьэ эбээ Маайабытыгар бардыбыт. Э бараары оҥостон ыһыртахпына арай дьыссаакка эттилэр суоттуга күрэхтэһэ барабыт диэтилэр. Ону Юлька үгэтинэн күрэхтэһэ барар диэтилэр. Дьэ ону биһи ол торуоскабытын ылан, дьэ ол эбээбитигэр кэһии ылан, туортанан, иин дьэ кэнсиэр көрө күрэхтэһэ бардыбыт суоттуга. Онно баҕар кэнсиэргэ эбээбит баар буолуо диэммит наар эбээбитин көрөбүт дии. Баар зрителлэргэ онно олороро буолуо диэммит. Онтон эбээбит суох этэ онно чохоноҕорго хаан награждение буолуоҕар дылы хоноҕорго баран кэлиэххэ онно торуоскабытын иин онно туттарыахха диэбиппит дии. Онно ол дьэ торуоскабытын туттара ой хоноҕорго тиийэн эбээбитин көрсөн эбээбит үөрэн дии Наһаа үчүгэй ыалга түбэспит, олох молодец олох оҕом үөрэхтээх киһи буолаар игин диэн олох халҕаан ыыппыта дии. Дэтэн. Онон эбээбитигэр ол эбэбитигэр ол подарокпытын иин туттаран бараммыт дьэ төптөрү ол кэнсиэрбитигэр кэлбиппит арай гран-при буолбут. Юля Өссө үчүгэй үөрүү буолбута дии. Наһаа үчүгэйдик айаннаан кэлбиппит ыллыы туойабыт да. Суоттутта. Десакка диэн ол оннук. Дьоннук ол биһи оҕобут буолан хаалбыта. Ону түргэнник маннык бэйэ-бэйэбитин кытта уже эмиэ хайаабыппыт. Значит, получается, Юля для вас уже это как родная уже дочь. Ага, как родная дочь. А наша большая доченька живет сейчас в Новой Зеландии. Да вы что? Ага, уже третий год. Это сиэним эмиэ онно олорор, англичанин. Да вы что? Английскай диэри хаҥарар. А как занесло в Новую Зеландию? Как Ну, муж работает программистом. А, А, вот. Юля, представляешь, ты подрастешь, поедешь в Новую Зеландию. Весь мир для тебя открыт. Эһиил барааргынабыт мечтайдыыбыт. Здорово. Ну а пока Вера Афанасьевна с Юлей в свободное время занимаются бисероплетением. Хобби это началось еще с детского сада и переросло в серьезное увлечение. В свои 12 лет Юлия имеет солидное количество грамот и дипломов победителя и призера многих конкурсов и фестивалей. Примером для Юли служит приемный папа Алексей Гаврильевич, мастер на все руки. Он становился победителем в конкурсе по оформлению усадьбы в родном Мюрюнском наслеге. В основном папа учит меня труду всякому. Типа там лед приносить, у нас там этот красная штука, бочка стоит, допустим. В год 75-летия Победы вышла книга «Мы – наследники Великой Победы», в которой был опубликован рассказ Юли о родном дяде своего дедушки, а также о прадедушках со стороны отца. В том, что делает Юля, большая заслуга Веры Афанасьевны. Еще меня мама научила рисовать, и она сказала, еще она говорит, если ты будешь хорошо учиться, то ты будешь образованным человеком, с хорошим образованием, и ты можешь себе купить все, что ты хочешь, поступить на какую работу ты хочешь. Мы уверены, что Юля достигнет того, что в нее закладывает приемная мама Вера Афанасьевна. Будет помнить наставления своей бабушки и сможет многого достичь в жизни. В наших следующих передачах нас ждут встречи с новыми героями, а также с детьми, которым нужна семья. Сахам сирэ, миигин кытта мин сүрэхпэр өрүү бардын сахам сирэ, мин сүрэхпэр өрүү бардын сахам сирэ, сахам сирэ. Знакомьтесь, Валя, ей 10 лет. Валя у меня занималась давно. Она очень талантливая. И как сразу скажет, я это буду делать, и она уже начинает. И делает до конца. У меня еще занимается роспись по стеклу, рисуем. Благодаря терпению, усидчивости и спокойствию Валя легко осваивает то, чему ее обучают. Валя, расскажи, что ты делаешь? Я делаю браслет своей подруге, которая там сейчас у нас в семье. Я ей подарю ее, и, и она тоже скажет мне, ну, обрадуется, что я сделала. Валя любит подвижные игры, с удовольствием погружаясь в сухой бассейн. Валюша у нас самая маленькая в семье девочка. Она как бы у нас даже избалованная, чуть-чуть, капельку, конечно. Она учится у нас во втором классе. Она хорошистка. Сейчас вот недавно у нас в семье появился маленький ребенок. И она так хорошо с ним, ну, так хорошо помогает с ним возиться, она так хорошо за ним следит. Ну, вот она и любит играть вот такие игры. Дочки матери она любит играть, с куклами она любит играть. Она очень покладистая, добрая, внимательная, очень отзывчивая, ласковая, самое главное. О чем Валю не попроси, она всегда никогда не откажет, всегда придет, поможет. Она у нас маленькая хозяйка, везде помогает. И дома приберется, и стол накроет, и за цветами поможет ухаживать. Она у нас вообще молодец. Она у нас очень такая артистичная девочка. Очень много поет, веселенькая. Мы надеемся, что Валя обретет семью.